vamos a ver el tutorial de cómo hacer el aéreo horizontal básico, que sería este. Para hacerlo vamos a comenzar del lado no seguro. Entonces, lo primero es vamos a abrir la navaja y vamos a hacer este movimiento horizontal. Es algo parecido como a esta apertura básica. Entonces, cuando estemos en este punto, vamos a impulsar, a darle un impulso a la navaja y vamos a hacer que gire horizontalmente. Ya que más o menos hayamos visto cómo hacer el giro, lo siguiente es tratar de atrapar la navaja por el lado seguro. Bueno, el mango contrario. Ya. Entonces abrimos este movimiento, impulso, tomamos del lado seguro y abrimos.